A Super Infancia de Panimeco y hoy les voy a hacer como un doble cosa. Estas figuritas de Lego de Sailor Moon y de Sailor Mars, que esta es nueva y esta ya había tenido una que que tal vez la habéis visto, que creo que no me salió bien. Y eso. Y es todo del review. La sección de unboxing ahora este es un dominó de los clásicos, un clásico que no sé cuánto valdrán sus dominos nuevos de ahora. Veamos, dominó, reglas verlas y ya sé jugar estas cosas. ¡Ay, qué me dijeron! Se cayeron piezas. Ay, creo que es la única que se cayó. Sí que no sé por qué exagerado. Si estas son de madera, son de madera. Son de estas de madera. Será un unboxing un poco largo. Ordenar es muy difícil. Ay. Error crítico. Ay. Creo que va así. Oye, que me estoy tardando en este video. Muy bien, este dominó es... Oye, sepan infan. Y aquí está un divante de fresas que se llama la chica de fresa. Qué rico huele. Qué rico huele. Ya sé. Y hablando de fresa, me gustó mucho el unboxing Espero que les haya gustado este video. Den like, no dislike, suscríbanse, agreguen sus favoritos y chao, please.